Alum bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi Jrai New Free, mơthưr krăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang Dega ta kơsem hmư̆ laih dlăng. Laih anŭn kơmơi hmâo phrâo hmâo mă kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao hmâo mơthưr rai ruă ruê. Hrŏm tưh pran jua kơ ană ƀuôn sang Dega ta dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi mơ̆ng anih tơpơngư tơdih, ră anai mơi dŏ ƀơi anih čar lŏn čar Thái Lan. Ba hyu asăp đung blŭ ruă ruê krăp hrơi kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng. Yua anŭn tơlơi kơsem dlăng anŭn lu mơnuih lĕ kơmơi, yua hơget lĕ ƀing ih mơdah krăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang, laih pơdah kơ tơlơi bruă Yuan ngă ƀu hiam klă ôh ană plơi pla ta pô. Hiư̆m pă tơlơi tŭ yua, hlơi thâo. Yua anŭn mĕt wa ah kơ tơlơi anai lĕ mơi mơdah tơlơi yơh dleh, yua dah mơi pơhiăp laih hmâo kơ tơlơi hrăm ar kơ mơi mơit pul pul djă bruă. Hlơi djă bruă anai, ră anai ñu iâu Bộ Tư pháp Hoa Kỳ kơ wơ̆t dŏ anih lŏn čar tač rơngiao, laih pơđung brơi, yơh dleh djăp đai kơ mơi brơi liên kết hrăm bĭt, laih ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang tŭ čang hmang tŭ čŏk hia. Yua dah kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi čăm piêng ngă sat mă čư̆, ană čư̆ čan tơdruă krư̆, sơkrư̆ mơnă ră anai, lu mơnuih kơ tơlơi ur krao čŏk hia yua kơ lŏn ala, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi mơi hmâo ta kơt ôh kiăng djru ană ƀuôn sang ta čuh lum. Kơnơ̆ng kơ mơi dưi ngă grăp hrơi mông mơi pơđung brơi ih sem dlăng. Laih dơ̆ng brơi tơ ih thâo mưn, brơi tơ ih thâo ƀuh kơ abih bang hơdră phung Yuan rŏh mă lŏn ala čăm piêng mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ană mơ̆n plơi pla kơ ta pô ră anai. Yua anŭn tơlơi mơđung anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi mơđung sa tơlơi pơhiăp ôh, mơi mơdah abih bang kơ tơlơi hlak hrăm ar, hmâo rup video, lu kơ mơi mơit pô pul djă bruă, laih dơ̆ng kiăng pul ƀuôn hơkŭm kơsem dlăng thông tin báo chí arăng kơsem dlăng hăng tơlơi ƀuh sat kơ bruă Yuan ngă. Thâo klă kơ Yuan djai kơ ană ƀuôn sang Dega ta sui thun laih. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ta abih bang bruă, mrô anai lĕ, mơi kiăng mơđung. Tlam anai, yua dah phrâo hrơi anai kơ mơi hmâo mă ƀing tơpul djă bruă, ñu iâu tổ chức nhân quyền. Djă bruă nao mơdah ƀơi anih Nha Trang, laih dơ̆ng ruă ruê amăng thun anai, kơñăm mă bruă kơ ană ƀuôn sang Dega ta yua dah ƀing Yuan ñu djai sui thun laih, ană mă mơ̆ng rơnŭk thun hlâo dih truh ră anai. Laih dơ̆ng ñu hmâo tlâo kơdrĕč ană ƀuôn sang ta djai. Yua anŭn hiư̆m pă tlâo kơdrĕč anai ayŏng adơi, tlâo kơdrĕč rơnŭk kơdrĕč hlâo kơ Mi, Prăng trŭn ta djai lơ̆m mơh. Kơdrĕč tal dua, Yuan Bảo Đại, Nguyễn Văn Thiệu ta djai lơ̆m mơh. Sa kơdrĕč. Tal tlâo, anai lĕ jing kơdrĕč tal tlâo, Cộng sản kiă kriê, djai kơ ană mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Tlâo kơdrĕč anai yơh, arăng ƀuh abih bang bruă hơdră amăng tơlơi hrăm ar kơ tơlơi guai lŏn, laih dơ̆ng pô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn arăng kơsem dlăng, arăng ƀuh hăng ƀu găl mơnuih hăng tơlơi geh găl ôh, ñu djai. Yua anŭn ră anai dơ̆ng arăng ƀuh tơlơi arăng hră arăng brŏm ĭt dơ̆ng hmâo sapăn pŏk ƀan khẩu trang arăng čih mơit ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng tơña Dega ta pô. Mĕt wa khua mduôn mơ̆ng hlâo dih laih dơ̆ng arăng pơmŭt anăn ƀing ñu djai ră anai ñu mă krư̆. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ta kơnăp tap lăm lơ 11 blan 6 thun 2023. Lăm ñu nao pơtuh ƀơi anih pô phao, ană ƀuôn sang ta ƀu năm añ ôh sui thun laih dŏ ngă hlŭn. Sui thun laih lŏn ala abih. Ngă sang čŏk sang, ngă hma mă hma, đĭ dêh mă dêh mơ̆n. Yua anŭn ană ƀuôn sang anŭn nao pơtuh pô phao anih dua boh truh anih trụ sở ñu iâu sang xã ủy ban hmâo xã Ia Tur ƀơi xã Ia Tiêu. Yua anŭn tơlơi anai yua mơta arăng nao pơdah anai lĕ hiư̆m pă arăng ƀuăn pô mă bruă hăng pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta ñu lĕ abih bang bruă mơi ƀuh. Kiăng tơ ih mă bruă ñu lĕ brơi hmâo pơdah hiam klă kơ ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng mơthưr brơi ƀing kơnuk kơna Yuan anai anăm brơi ñu djai mơnuih rơkiao hơnơ̆ng. Laih dơ̆ng amăng thun anai kơñăm arăng tui iâu laih mă bruă hăng dua boh guai ană ƀuôn sang Dega ta hăng kơpul Yuan hiư̆m pă ta kiăng. Anŭn arăng iâu anăp anai tui hăng ñu laĭ mĕt wa. Arăng iâu anăp anai ƀu djơ̆ arăng iâu ană ƀuôn sang ta ôh, ñu đại diện brơi kơ ta pô. Arăng iâu tơpul ană ƀuôn sang Dega ta hăng Yuan, mơ̆ tui ñu Nguyễn Phú Trọng. Ƀôdah sơkai ông Tô Lâm. Laih dơ̆ng sơkai Phạm Minh Chính, đại diện chủ tịch nước ñu. Laih dơ̆ng đại diện brơi ană ƀuôn sang Dega ta pô. Pơhiăp dua gah anai. Yuan iâu một mặt ba lời. Hơget phương hướng ñu djru pơ ană ƀuôn sang ta mă mơ̆ng thun 75 hơget ană ƀuôn sang ta quyền lợi kơ ta pô. Sa. Dua. Tui ñu ƀuăn grŏng mơ̆ng Hồ Chí Minh, ñu lĕ abih bang bruă. Hơdip tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ƀu hmâo kah phung pha anai ôh. Samơ̆ ñu hơdip mă mơ̆ng hlâo truh ră anai hiư̆m pă. Či ƀai hmâo kah phung pha anai. Anŭn yơh. Mrô sa, ñu hơdip ñu phân biệt chủng tộc màu da. Chia rẽ kah phung djuai mơnuih. Ih thâo mơ̆ či ƀai ñu chia rẽ ayŏng adơi. Ră anai ñu chia rẽ lĕ, ta ƀuh klă. Yuan ñu hmâo sang dŏ, laih dơ̆ng tơlơi lŏn dâo, dêh dâo, laih dơ̆ng lŏn ala. Yuan ñu hmâo, ta hmâo lŏn ôh, ta pô phun pô lŏn, ta hmâo lŏn ôh. Ñu mă lŏn Jrai rơbai ta, mă čư̆ čan kyâo pơtâo ta, ta pô tơlơi phun ta hmâo ôh. Anŭn anai ñu chia rẽ, laih ñu blơi mơnơ̆ng mơnuă ta hiư̆m pă. Ñu blơi mơnơ̆ng mơnuă ta lĕ ñu ruah, ƀu djơ̆ ta ruah ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu blơi mơnơ̆ng mơnuă ta lĕ hiư̆m pă, ñu brơi nua, ƀu djơ̆ ta brơi nua ôh. Nua lĕ hiư̆m pă nua, nua lĕ kơ nua giá thị trường, kông ñu yua nhà nước đề ra, ƀu djơ̆ người dân đề ra ôh. Ih ƀuh. Tơdah ană ƀôn sang ta sĭ mơnơ̆ng mơnuă pă pô mơkŏn, laih ñu čŭp hăk. Anŭn lĕ abih bang ană ƀôn sang hmâo kơtor, hmâo pơdai, hmâo pơblang, hmâo kơphê, hmâo tiu, djŏp ta blơi ta sĭ, ta sĭ kơ thuộc kơ quyền nhà nước sel đôč. Yua kơ ñu ƀu brơi ih sĭ mơnuih mơkŏn. Pơhmutu hmâo mơnuih tuai Trung Quốc, ƀôdah Mi, tlô trôn blơi. Ñu blơi mơ̆ng ƀôn sang ta ñu blơi lĕ 5.000 1 ký, pơhmutu kơtor. Samơ̆ mơ̆ng rơngiao anŭn blơi lĕ 10.000. Ñu ƀu kiăng ƀu brơi sĭ, ñu phak tăm yơh pô sĭ. Tăp năng ñu mă pô kơ ƀôn anŭn mơ̆, ƀu blơi blơi ôh. Kơnơ̆ng sĭ pơ ñu 5.000 đôč yơh. Ƀu ñu sĭ ƀơi anŭn lĕ gấp lời gấp đôi. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ kiăng lŏn ala arăng nước tư bản arăng khŏm pŭ kơ pô lŏn hiư̆m pă. Arăng blơi sĭ mơnat tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ƀu hmâo kah phung. Yua anŭn. Laih ñu đóng thuế kơ ană ƀôn sang ñu nao sĭ lăm sa drơi kăn sĭn mia prăk. Samơ̆ ñu nao sĭ mơ̆ng sang ta mơ̆ng ƀôn sang ta hiư̆m pă 15 prăk lăm sa drơi kăn sĭn kăn krô. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ƀing ñu phrâo dŏ đôč ñu tui mă pơtâo sĭ pơtâo ană Jrai pê ta ƀu dưi sĭ pơtâo ôh. Laih ñu dŏ ƀơi ană ƀôn sang Jrai pê anŭn ñu mă čuah ñu sĭ čuah čar ană Jrai pê ta ƀu dưi sĭ čuah. Yua anŭn arăng dŏ sem lăng ră anai lĕ ñu kah phung. Ñu lĕ ană ƀôn sang ta ñu lĕ hiư̆m pă phá rối an ninh ñu lĕ. Chia rẽ đoàn kết. Ñu chống nhà nước, chống đảng ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă, či ƀu hiư̆m arăng brơi ñu phân tích đảng anai. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp kơdih anai. Arăng iâu, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam đại diện, đối diện một mặt ba lời. Ană Jrai pê ta hăng Yuan. Yuan ñu kăn tui lĕ mơ̆, iâu ană Jrai pê ta hiăp đối diện brơi mơ̆ tui ñu, tui ñu iâu Y Thông, anai Y Thông anŭn kah Sông Hinh kơ Phú Yên dih. Ñu ƀu dưi ngă anŭn ôh. Laih tơdah kơ mục tơlơi đaŏ, gah mục sư kơ ñu pô. Ñu ruah ƀu djơ̆ tui mă mục sư Yuan lĕ mơ̆. Mục sư Jrai lĕ mơ̆. Khŏm mă mục sư Yuan ñu đối diện brơi hăng ană ƀôn sang Đêga ta pô. Tơ anŭn anăp anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơ̆k mơak ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa ing ƀôn sang kơ mơi mơđung anai ta ƀuh laih. Ayŏng adơi ta. Jing hrơi anai ană ƀôn sang ta nao mơdah pơ anih čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng ruă rơwe ƀơi anih Nha Trang kơ tơpul ƀôn kum. Tôm klum hmâo 20 boh tŭm čar. Thâo krăn đại diện lăng brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta mă bruă, arăng djru brơi kơ ană ƀôn sang kơ ta ră anai. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ. Ană ƀôn sang ta mơak mơ̆ hă, ta hơdip mơ̆ng Yuan sui laih, ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Yua anŭn đơ Yuan hrơi mơ̆ng anai pơ anăp arăng či iâu pơƀut tơ ñu, hiư̆m pă ta mĭn. Pơ ană ƀôn sang ta, hlơi ană ƀôn sang ta. Mơ̆ tui sa pơ Mi hă, ƀôdah sa anih lŏn čar tơpơngư. Anŭn yơh. Tui mơi hrơi tơm brơi blan pơtih mơi hmư̆ laih. Ñu iâu hiư̆m pă. Hòa giải dân tộc. Tơlơi hòa giải dân tộc anai yơh, ta kơsem lăng tơlơi hòa giải anai, ƀôdah ñu brơi Jrai dăng Jrai hòa giải, ƀôdah Yuan ñu. Samơ̆ ñu arăng ƀuh laih, triă anŭn arăng ƀu tŭ ư tơ ñu. Mơ̆ng tơlơi hòa giải dân tộc mơnuih Yuan hăng mơnuih Jrai brơi ñu dŏ pĭt ngang mặt. Kơ tơlơi pơhiăp dêh, đại diện dua ñu pơhiăp. Laih dơ̆ng pô phat kơđi tòa án tŭ tăng yŏng. Hiư̆m pă tơlơi hơdip mơ̆. Hơget ƀu pô ka ngă anŭn ană Jrai khŏm hiăp mơ̆. Hơget Yuan ñu ngă laih, ană Yuan ñu khŏm hiăp mơ̆. Anŭn kah arăng thâo ƀuh triă kơ tơlơi găl. Anŭn mĕt wa. Ta thâo lĕ ñu, yua ñu lĕ ñu ƀu tŭ ư ôh, jing ta mơnuih người dân bản địa. Pơ hơget ñu kiăng tŭ ư mơnuih người dân bản địa anŭn, anŭn arăng brơi ñu pơdah phong tục tập quán tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu, mơ̆ng pă ñu. Pơ ta mơ̆ng pă ta. Djơ̆ mơ̆ ta mơ̆ng Hà Nội. Hlơi tui nao juă tơkai hlâo, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Anŭn anai brơi thâo. Anŭn anai hră arăng hmâo laih. Mơ̆ng lịch sử ta, ơi yă, plơi pla đưm đă mơ̆ng rơnŭk Prăng laih ta trŭn hlâo. Yuan phrâo juă anai tơkai anŭn thŭn 75 đôč. Anŭn ayŏng adơi. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp pap ƀing ih sem lăng anai pơpưh mông mơjưh hăng tơlơi mơdah ruă ruê Jrai New Free anai. Grăp hrơi mông ƀơi mơdah dơ̆ng hăng tơlơi phrâo mơnip năp. Bơni abih bang.